Mwendwa mwĩthukĩĩsya, na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Aa nĩ amwe katĩ wa ala ngũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Kavindanĩ kaa, mũtalatala wĩna kĩlingisi wa kĩilovia wa 2023 ũkwĩkwatĩw'a kũvikw'a mbungenĩ kwa ĩvinda ya katatũ kwĩ ũmũnthĩ. Nzama ya ilovia na mĩvango yĩkwatĩw'a kwamba kwĩthĩwa na kĩkalo kya kũlũnga amwe ma mawendekethyo ala mananenganiwe nĩ ambunge mbee wa kĩkalo rasmi kya mbunge mawĩoo. Ũte na kũendeea kũtũlwa mũtĩ nĩ isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na iwanda Moses Kuria nĩweeie ava kũendeea na kaũ wake na aandĩki ma maũvoo, ayasya kana methĩĩtwe mainewa ĩvaki kũandĩka maũvoo ma kũmasya ene nthĩ. Na akũni ma kura 12 nĩmasikatie ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwa kĩla meweta kana ngwatanĩo ĩno yoosie ambunge asakũe kuma syamanĩ ingĩ sya kĩũteti. Kwa maũvoo asu katĩ wa angĩ, nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Irene Nyamai. Na tũyambĩĩsya maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa mũtalatala wĩna kĩlingisi wa kĩilovia wa 2023 ũkwĩkwatĩw'a kũvikw'a mbungenĩ kwa ĩvinda ya katatũ kwĩ ũmũnthĩ. Nzama ya ilovia na mĩvango yĩkwatĩw'a kwamba kwĩthĩwa na kĩkalo kya ũlũnga amwe ma mawendekethyo ala mananenganiwe nĩ ambunge mbee wa kĩkalo rasmi kya mbunge kũtwaĩw'a. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ilovia mbunge nene Kimani Kuria nĩwaweta kana nĩmeũneenany'a na mũvĩa wa kĩnandũ ĩũlũ wa mawendekethyo asu, ayasya kana kĩlungu kĩnene kya mawendekethyo mamo mailyĩ o ta ala manaĩ nthĩnĩ wa ripoti ya nzama ĩno ya kĩilovia. Nĩ kana kwĩlilikanwa kana mbunge yĩthĩwa na mwanya wa kũkũnĩa kura kĩla kĩlungu, vala mũtalatala ũũ wa kĩilovia wa mwaka wa 2023 wĩna ilungu 84. Ũte na kũendeea kũtũlwa mũtĩ nĩ isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya na iwanda Moses Kuria nĩweeie ava kũendeea na kaũ wake na aandĩki ma maũvoo, ayasya kana methĩĩtwe mainewa ĩvaki kũandĩka maũvoo ma kũmasya ene nthĩ. Kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Twitter, Kuria nĩwatĩsye kana kuma ũmũnthĩ eambĩĩsye kumĩlya wandanĩ masyĩtwa ma aandĩki ma maũvoo ala manaumbũlilwe kana manaumbũlile ũndũ masukumĩĩtwe kũandĩka maũvoo ma kũvaka ndaka ndongo imwe ũte na mĩao ya ũthũkũmi wa ũandĩki wa maũvoo. Kuria nĩwaendeea kũtũmĩa ndeto ite na ndaĩa kwĩ aandĩki ma maũvoo na kambuni wa ũnyaĩĩkya wa maũvoo wa Nation Media Group nthĩnĩ wa mũtandao wake wa Twitter. Yu nĩ ũvuũkyo kwa ikundi ya kyama kya Jubilee ĩla ĩtongoew'e nĩ Jeremiah Kioni, ĩtina wa koti wa kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya syama sya kĩũteti kumya mwamũlo wa ĩkundi ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Iyala Kanini Kega kana ndyaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũmbano w'onthe wa kyama kĩĩ. Nthĩnĩ wa ĩkoani ĩla ĩnathakiwe nĩ Jeremiah Kioni, David Murathe na Kagwe Gichoi, kyama kĩĩ kya Jubilee nĩkĩnawetie kana ĩkundi ya Kega nĩyaendie ũtee na mwamũlo wa mbee wa koti wa kana vayĩ mũndũ ũngĩ waĩlĩte kumya maũvoo ma kyama kya Jubilee ateo Jeremiah Kioni. Ĩkoani yĩĩ yathakiwe nĩ Kioni ĩnawetete kana ĩkundi ya Kega nĩyanenganie notisi ilĩ sya kwenda kyama kya Jubilee kĩivetange ngwatanĩonĩ ya Azimio, na ĩngĩ kũtangaasa ũmbano wa ayumbe onthe ma Jubilee methĩwe na ũmbano wa NDC. Kwĩ matukũ 16 mwaka wa 2023, Kega, kana ĩkundi ĩla ĩtongoew'e nĩ Kanini Kega, nĩnaandĩkĩie ngwatanĩo ya Azimio valũa ĩyenda yĩvetange ngwatanĩonĩ ĩno ya Azimio. Wendee na ũkwata kĩvuio kya maũvoo kuma mĩtambonĩ ya Kameme ka NFM, woni wa Mũkamba, ngĩsyokethya nĩ maũvoo mbeange. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, akũni ma kura 12 nĩmasikatie ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwa kĩla meũweta kana ngwatanĩo ĩno yoosie ambunge asakũe kuma syamanĩ ingĩ sya kĩũteti. Aa 12 meweta kana ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza nĩyaendie ũtee na ũnyuvi wa ene nthĩ wa kwĩthĩwa na ũtongoi wa syama mbingĩ, o tondũ katiba ka nthĩ ya Kenya kawetete nthĩnĩ wa kĩlungu kya 91. Yu 12 aa meenda koti ũtangaase kana Kenya Kwanza nĩ kyama kĩla kĩna ambunge anini mbunge nene kũatĩanĩa na ũsakũani mũnene ũla watwaĩiwe matukũ 9 ma mwei wa 8 mwakanĩ mũthelu. Ĩngĩ 12 aa meenda koti ũtangaase kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula asakũiwe yanyanĩ yĩu ũte na mĩao na aĩlĩte kwĩvetanga wĩanĩ ta spika wa mbunge nene. O kavindanĩ kau, 12 aa metũla mũtĩ ovisi wa mũandĩkĩthya wa syama sya kĩũteti kwa kũemwa nĩ kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyaatĩĩa mĩao ya syama sya kĩũteti nthĩnĩ wa mwĩao ũla weekĩiwe mwakanĩ wa 2011. Mũvĩa wa kũĩkĩĩthya waĩlu wa ũkui malelũnĩ, NTSA, nĩwambĩĩisye kũthũkũmĩthya mwamũlo ũla ũnaumiw'e nĩ mũvĩa wa ũkui wa kũmathoima ĩngĩ weũ mateleva ma ngalĩ sya kũkua ene nthĩ kana public service vehicle mbee wa kwongela ĩvinda nthĩnĩ wa kũlũngĩlĩla kwa license syoo. Kũatĩanĩa na NTSA nĩ kana kĩla ndeleva wĩtĩkĩlĩtw'e kũtwaa ngalĩ kĩtengonĩ kya B3, D1, D2 na D3, vamwe na CC, CE, CD, eendeka kwĩsĩla ĩtambyanĩ yĩĩ mbee wa kũendeea kũkua akua. Ĩseso yĩĩ yĩtwaĩĩw'a isesenĩ syonthe sya NTSA vaa Kenya na ĩkasyokeawa ĩtina wa kĩla myei 3. Nzama ya kĩnandũ kya ũiiti, NHIF, yatiala na masaa o mavũthũ kumya ripoti yayo ya mbee nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa kĩlingisi kya sivitalĩ kauta ila syũwetwa syakwatĩanĩie kũvena kĩnandũ kĩĩ kya NHIF ilovia kauta. Sivitalĩ ila syũwetwa ta syeekonisye nthĩnĩ wa ũndũ ũũ nĩ vamwe na sivitalĩ wa Jekim Medical Center ũla wĩ kauntinĩ ya Meru, St Peter's Orthopedic ũla wĩ kũya kauntinĩ ya Kiambu, Afya Bora Hospital Annex Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity ũla wĩ Nairobi kĩsionĩ kya Kamukunji, na Beirut Pharmacy and, kana Amal Hospital. Kũatĩanĩa na maũvoo ala mavithũiwe, sivitalĩ ithi syaĩviwe kĩmanza kya silingi bilioni 1.54 katĩkatĩ wa mwei wa 7 mwaka mũvĩtu wa 2022 na mwei wa 6 mwaka ũũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa ũng'ei. Kwĩ ĩyo, ĩtina wa kũmaũngamya wĩa anene ma mbonge sya NHIF ila syĩ na mathĩna aa, minista mũvĩanĩ wa ũiiti Mwandũ Susan Nakhumicha nũmendie awau onthe mathambwe sivitalĩnĩ ithi syĩ itano no kenda kwathũkĩa ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a ungu wa masaa 24 kuma mũthenyanĩ wa ĩyo. Kĩvuio kya maũvoo. Na yu mbee wa kwina kĩvuio kĩĩ kya maũvoo, aa no amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye nthĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Kavindanĩ kaa mũtalatala wĩna kĩlingisi wa kĩilovya wa 2023 ũkwĩkwatĩw'a kũvikwa mbungenĩ kwa ĩvinda ya katatũ kwĩ ũmũnthĩ. Yu nzama ya ilovia na mĩvango ya mbunge nene yĩkwatĩw'a kwamba kwĩthĩa na kĩkalo kya kũlũnga amwe ma mawendekethyo ala mananenganiwe nĩ ambunge mbee wa kĩkalo rasmi kya mbunge kũtwaĩw'a. Ũte na kũendeea kũtũlwa mũtĩ nĩ isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, minista mũvianĩ wa ũtandĩthya na iwanda Moses Kuria nĩwe yĩava kũendeea na kaũ wake na aandĩki ma maũvoo, ayasya kana methĩĩtwe mainewa ĩvaki kũandĩka maũvoo ma kũmasya ene nthĩ na kũvaka ndaka amwe ma atongoi. Na yu nĩ ũvuũkyo kwa ikundi ya kyama kya Jubilee ĩla ĩtongoew'e nĩ Jeremiah Kioni, ĩtina wa koti wa kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya syama sya kĩũteti kumya mwamũlo wa kana ikundi ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Iyala Kanini Kega yaĩlĩte nĩ ũtwaĩĩsya ũmbano w'onthe wa kyama kya Jubilee. Mũthya wa kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kya mwendo wa saa 3 sya kĩoko saa 4 nĩ maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Endeea na kwĩthukĩĩsya Kameme ka Ene FM, woni wa Mũkamba, nyie nĩtawa Irene Nyamai.